Phaidi chwng tini haino hai nailainai. Subrai Jisu Khristo cross saka tongphuru bo kaisini kokthairokno salangmani twi chwng tini khwnalainai. Puila-o Jisu hai hwnwi sakha, aphuru Jisu hai hwnwi sakha, "Apha, borokno nakardi, borok tamo khlai tongkhna abo borok saui man ya." Jisu uainwi-o hai hwnwi sakha, "Ang nono o kok sa-o, tini'-no nwng ang bai baksa Paradise-o tongwi anw." Hakhe bo uaithamo sakha, "Iko abo se nwma." Aphuruni simi a sagri Mariamno bini nogo tonwi kha. Uaibrwi-o bo hai hwnwi sakha, "Eli, Eli, lema sabakthani?" Abo khe, "Ani Kaitor, ani Kaitor, tamo wngwi nwng ano khibi lang?" hwnma se. Uaiba-o bo hai hwnwi sakha, "Tabuk le bebakno paisuk kha," hwnwi Jisu sakha. Jisu uaidogo hai hwnwi sakha, "Paisuk kha." Jisu uaisni-o hai hwnwi sakha, "Apha, nini yago ani pholano yapharo."